Uyabona ke ngokwenza into zami uzivuke ngokwento manje ukwenza esenzo manje manje masike sithethe business manje nalo mntana. La ubuthetha ngemali ayongxaki leyo. So undinga nini ke? Yazi izinto zanamhlanje. Okay. As long as ngizobhadala cha. Phumzani cela sihambe man. Lokwazi kwami. Bengekho mnandi ku. Yeah, ngimnandi. Theni ngathi ukho right? No, ndi right. Yeah. Uphela ubone nento. Yeah, I don't know. Ngiyabuzisa. Okay, ke ngomso. Tomorrow I'm fully booked. Ngomso Ngiyindi busy. Hawu fully booked kanti uzenza namhlanje? Bensenzele usenzile kuba limazi. Lena mntana ayizoba yizisa apha ithunyelwe ngezojonga wena. Good. Into ayaziyo ile uba uqeshe mna ndimi sisebenzisa lapha wena wohlulekile kusebenza apha ndimi umuntu osebenzayo kokwami lena nisithi hamba ndiyakugqotha hamba apha Abo besithethile nje ngaleni bayiphinde yenzeke into olongixelela yona ngo. Benidinga imali. Imali yandu. Even if I tell you you understand. Still kid man uthethe nami ngenzile into yenzayo. Asuke disappoint man wena. Even now like ngifuna sibe the future together but wena ngenza into zenzayo. Yes. Lento beniyenza phaya sino like babe enjoy, beningayi-enjoy and ibindika nondika because nje ndiphuma phaya ndabe sendimele. Entwana yakhe yazithanda nencwadi ha. Yazi Phumza. Tell you something. Yabona uthando. Ngenye into leyo uyiqhibe siso. Ungazixeleli umuntu uyambhanga. Awumthandi. Then ekugqibeleni boom xa somluzile. Bese uqala ubona uba yazi lo nibelexeba nyambhanga. Uyena isoulmate yami. Phumza, I have realized ukuthi I have lost a diamond while I was digging for rocks. Khawulezisa sisa. Phumza, sinexesha elingakanani sidate mna nawe? ixesha elithi sekudala So ufuna uxelela ba lonke ixesha mna nawe sivuka siwa uzoyeka nje kanje into yami nawe. I know Phumza kudala ngidlala ngawe. I know ukuthi bendiyiplayer but ndiyazama ngoku ndifuna uba kuwe. Phumza dala nawe ungibhayizela ngamanye amaxesha but ngixolela Phumza. Yazi Phumza, it's funny, I used to enjoy indlela endikubhanqa ngayo. Do you know Romeo no Juliet? ngoku Yamazi Romeo and Juliet baphela kanjani? So ufuna ungixelela into yokuba if andithandi uzondibulala mhlawumbi. I guess anayo enye option ngaphandle ke. Unayo wena? Yabona mina anayo enye option and khangicinga i-option kodwa into ephambili leyo ubana noba ungazama ntoni inzame zakho ubili bemanzi noba wenza ntoni mna nawe soze siphinde sibuyelane libala. I had to do this, but I have to do it. But so you're breaking up with me. Can I
And you are Puma business. What the hell? I so wish you understand and indlela uDez ebethetha ngayo nami. He was so adamant, so sincere. Convinced like uyangithanda and uzochinja. Oh, that's bullshit, man. No one believer. Dude, you know Des. Ufuna uzochinja for wena. But uchilo nje abantu uzochinja. Sam, come on, you know I love you way more than Des does. Kodwa wena still nenza kanje. Into le ndiyenzileyo I can fix it still ngiqalele. Akho nto yenzileyo but uDez ngiyamthanda. So after everything that we shared, man, after everything that I've done for you, this is Blenelay future bus is a wamba and do easy stuff. Baby, can you please load? And then now and forever, just you and me. Imagine this is Don't like if uyangithanda nyani uzomamela nemithethana. Please respect my decision. Ngiyamthanda ingaso understand uba ngiyamthanda uDez. And he's forcing me ukuba ndiyeke yonke le nto. all I'm hearing is that. No, if you want us to break up, as long as you guys will let's Don't lose hands. Zange lahlutha kanje. Isisu sibe ngumbhatsiya. Hayi. Yabona wena uyapheka kakuhle. Uyalipheka iqanda. Uphakathi inyama. Wafungwa ukuthi ukhule nomakhulu ufundise nomakhulu wakho neupheke. Ukhule nomakhulu wakho. Thetha inyama. Ndicingile. Yabona secret yakho is safe. Fikele kuMafezi. uMafezi isifuba sakhe siyikhabhad. Onke amabibi ahlala. Yabona ngoku into endiyifunayo i-ice cream. Ikhona i-ice cream apha? Ubhadlile nje kakuhle. Ego. Selfu ubhadlile nje kakuhle kuba ungathi uzofuna ice cream emdumbu. Lazaro. Lazaro uvukile ekufeni. Kanitsatsela go. Hayi bethu. Kanti man ndifuna ubohlisa. Azange ahlutha kanje. Ayodlala behlutha. Njengasukukhuphela umuntu nokubeka wenhlenje ujongana nalo uhlenje wena lo muntu kwakho. Ntombazana. Uzamkhupha njani lo muntu ngibonbalije? DJ. Asudlana wena. Can man. Kuya yonke lo nto yena ndithi kancinci. Noba yi-30 minutes. Ndilale ndifuna kuthi cwaka. Izoletha. Yo. Phumza. Bengicela ukukuva wena ngokwakho usitsho usithi uyaxoka ayiyonyani yonke lento obuyithetha. Ubungayiminishi bengaphuma enhlizweni yakho. Kebi. Yonke into endiyithethileyo kulams unthatha kulo. Inyani. Yazi to be real. Oyena muntu ndimthandayo ngulo bendile kuye and khona isizathu for Londo. Okay, Kebi. Ndiyayazi into yokubana ubundibona njengentombazana engathi ilose. Intombazana ihamba nabantu abangamadoda abaninzi. But awuyazi into yokubana in order for me to survive bensenza ntoni mna. I used all those guys ubana ndilale ndikile. And then nawe ke then zokuyuza. But then ndakuthanda KB until undibonise ubana uhlobo lomphi umuntu until undlale nawe. So I was like, okay, it's a payback time bana nami can give inhlungu. But zange bakhe wandibuza
into yokubana ukuze abantu abatheni endisuke ndinabo. And then information endifuna uyazi leyo yokubana in my life I slept with 2 guys. Wena nalaa mfana uvele undithatha kuyo. So I hope ndiyavakala xa ndisithi ndimthandela ntoni. Nebona Phumza, yonke le nto ndixelela yona mnandaba kwanayo yonke mna ndixelela. Phumza, by the time ndikukhuphe ezingubeni sithi Nxiba, uye wayenza loo nto because of uyandithanda. Tell me if I'm lying. You are lying. Phumza, you are here now. Phumile kulapha because of into ephuma uze lapha kuma. Ulapha because of uyandithanda Phumza. And ikhona ipossibility ukuba mna nawe singalungisa izinto. Tell me if I'm lying Phumza. Uyaxoka. So Phumza uthini? Kakuhle kakuhle. Man bengigive up nje kanjalo. Bendisuggesta loo nto. Baby, ngiyacela dog. Ngicela yonke into esixabanisileyo thina sobabili siyilibale. Just that yonke le situation iyangiconfuse now. Because I have feelings for a guy and then I need feelings for wena. And I can't compare the two of you. Another thing, andadibana noDaisy before ndidibana nawe, way before sidibana. And it was gonna be unfair for me uba ndikhethe wena over uDaisy, which is we've been through a lot in the past 6 years with uDaisy. So baby, ngiyacela, whenever you get this message, please call me. Hello. Alright, I'm sorry, Shem. Saturday break, you play on the London. Then how do I know what is the truth? No, I'll call a cool Shem. Put me in the and there's nothing I can do for you. I'm really, really sorry. Okay, bye. Cabelo!
Ayo. This is the reason why I'm here ka wena. Tsama sobuyela njani ke ngoku? Asazubuyelana nawe ke bhuti mina. Kuyafana man. Ule basobuyelana kuyafana. Kuyafana man. Baby right. Baby. Baby nimazi mtana bantu. Bok, samani. Sabinyana ngizobuyela ubethwe yini indoda nawo. Indoda engumsuthu nakhona. I'm so disappointed kanjani yazi. Amazwi wakho hayayinyani. Because yonke lento ubuyithetha yenzekile. I just found out ba ukahlekho bekwi-gig. Yani ngona ndiyazi ngoku mina lo. Yazi andiyazi ufuneka ndithini kulo mntana. Ndiyazi noba ndithini ndimbophelele ndithini. Ungixaka I'm confused ba mandithini. Yo. Yemfana wa. Uhleli intoni nalo mntana ungamlahli. Intoni encekelele kulo mntana? Ndimlahla. Ndizayiqala ngaphi andikwazi. Ndiyazama umlibala nomlibala andikwazi soloko ndicinga ngaye. Yo. Hayi inene wayithu ungayiboni. Ntoni ngoku? Ukurikhile lo mntana. Akufakela into eglasini. Azoza yenza ukahlekho lona. Yo. Uyamphikela kwinto yonke. Hayi ke. Akho nto noyithetha ngoba ufuna unimamela. Ndikuyekile. Life unzima mams. Yo. Hayi ndiyazi. And girl, show me the other thing is, okay, to tell from my prostitution. What? This can't be I true. know, my friend. Tell from Puma, she's done with the business. I don't know, but it seems like Daz nonsense. I'm convinced about my couple, make us senzayo. I go back to me, even that. Koke uzosurvive njani? To me, I don't even know because if you need money, it's like make money. It's fine, I understand for no business, but at least be friends. That's all. So I understand it, Koko Chami, business and oh, just wait. Oh, you end. It's it. I'm even scared of listening to it, but it's cool. Chami. What? Talk, bitch. I'm not sure if the bear happy or what, but what do you want to Talk. I said go to her and you have to go. But why are you excited? You don't even know what's out here. Chumi, you're gonna find out. Okay. Go and find out. Chumi and Tanda Lomda, I saw the country is rejection or what, and it's like rejecting. Yeah. Hey, she wants to go. No, man. Hey, what's wrong? I have to go to her. You have to go. Okay. Friend. But 30 minutes. Oh, we'll go and me up along me. Nibuelem and Len. Oh, I need manina. The moon. The moon, Yan is a tattery. Yo, and put him like me is tender right to go. Flega and be the man looked down. Maga, yeah.
uhambe. Hayibo, limenemene elinguye lokudlisileyo lo mntana apha. Ukudlisile. Osogqiba emva kokuyaxoka uthetha into ongakhange uzithethe. Uyazikhumbula awuzikhumbule nje bazithetha, akhange uzithethe. Uthetha into ezingekho uzakhela imibono. Uyabo, makahambe. Uyandiva? Hayi kuyeva la. Ndawuzinqaya naye ke ngoku. Yey masihambe wena mani. Yo, ndikule game ungaphindi ubuye mani wena. Ungaphindi ubuye. Uzobuya bukuya wasithathu ngoku. Ayokofu le. Ayokofa uzumani uhamba ubuye uphinda. Hayi mani. Bengaphinda ngokubunda kususa indawo wena. Ngakususa indawo nyani. Kodwa lenza Unceda ntoni? Uncedani? Dala lo muntu ubhadlile. Uphofa ubhadlanga wena. Uzawubhadla uzozibhadlela lapha kule nto uzawushiyeka ebhadla ubhadle wena ungendawo apho uzibhadlela masihambe. Uthembela zona right? Uvile nawe. Utenza uba right. Masihambe. Bakuzoba njalo.